okupatsirani nkhanizi ndine Chance Mozapanda poyamba mitu yake. Mabungwe a MEC ndi NRB afotokozera ntchito yomwe agwire pakalimbera wachisankho wachibwereza. Anthu ena omwe anakhuzidwa ndi madzi osefukira ku Nkatabe akudalirabe ndalama za mtukula pa khomo. Speaker Catherine Gotani Hara walembera kalata phungu Samia Suleiman kuti alongosole za ulendo wake wa dzidzidzi ku bungwe la SFFRFM. Mzamasewero FCB Nyasa Big Bullets yati ubale wake ndi Kalisto Pasuwa watha yomwe wagwira ntchito kwa zaka 6. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC, Judge Annabel Ntalimanja watsindika kuti omwe anali ndi chiphaso cha unzika pasanafike pa 21 Oktoba koma sanalembetse mukaundo a voti sawalola kulembetsa mgawo lachitatu lowonjezera. Ntalimanja anena izi pa msonkhano wa atolankhani omwe achititsa pamodzi ndi bungwe lochita kalembera wa unzika NRB mu mzinda wa Lilongwe. Mtolankhani wathu Alex Banda anali komweko kum'mawako. Ndipo ena mwa omwe anakhuzidwa ndi ngozi zogwa dzidzidzi chaka chatha mdera mfumu timbiri mboma la Nkatabe ati sanakhazikike ndipo akukhalabe mu nyumba zowonongeka. Asteri Yankandawire azaka 71 ndi Aluse Chiwa azaka 50 atakudalira ndalama za mtukula pa khomo pofuna kuchepetsa mavutowa ndipo apempha boma kuti liwawonjezere thandizo la chakudya. Nobet Mzembe ali ndi ripoti. A 71-year-old Sterium Kandavire and Lucy Chirwa, 50, who survived last year's natural disasters in Traditional Authority Timbiri in Nkatabe, say the social cash transfer program is a relief to them as they are able to gogo wa zaka 71, Asterium Kandavire komanso Aluse Chirwa azaka 50 omwe anakhuzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi chaka chatha mdera mfumu Timbiri mboma la Nkatabe ati programu ya mtukula pa khomo ndi omwe akudalira pakadali pano kuti apezeko chakudya pang'ono ndi kukonzanso nyumba zawo pogwisa ntchito ndalama zokwana 16,000 kwacha zomwe amalandira mwezi uliwonse mpulogalamuyi. Komabe Mkandavire adandaula kuti ndalamazi ndi zochepa kuti athane mavuto awo kamba kuti sachita business ina iliyonse kupatulako kulowa magulu osunga ndi kubwerekesa ndalama kamba ka ukalamba wawo. Nyumba yinguwa sondasaniya kukampata kuti kandalama kondonda kuno ndichita village bank ya mtukura mbweno nditapako ndapangiya nyumba kugula lolu ndikupimba nyumba iya mbanyibo malingundofya kunkani ya chakudya cha vana. Mkulu yang'anira ndondomeko za zitukuko za mkhonsolo ya boma la Nkatabe a Edgar Chihana wapempha ena omwe akulandira nawonso ndalama za mtukula pa khomozi kuti atengereko chitsanzochi. Ndakhala okondwa kwambiri kumva kuti ena agwirisa ntchito ndalama zimenezi kukonzanso manyumba awo amene anawonongeka. Ena osati kuti sokuwonongeka koma basi kufuna kusintha kuti kuyesapo moyo wa pamwambako kuyerekeza ndi ndalama zimene amalandira. Boma la Malawi likuchita programu iyi pansi pa project ya social support for resilient livelihoods kuzera mu komiti ya zachuma mu nduna wa maboma ang'onoang'ono ndi thandizo lochokera ku World Bank ndi Social Protection Matidona Trust Fund. Maromwa Zodiac mboma la Nkatabe ndine Nobet Tambamtuva Mzembe. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yati pakufunika kugwirana manja pakati pa magulu osiyanasiyana kuti mzindawo ukwaniritse khumbo lake lophunzira onse standard 8 azikhonza mayeso aboma. Mkulowana za maphunziro ndi masewero konsoloyi a Grace Kafulatira watsindikanso zakufunika kuonetsetsa kuti ana ali ndi maphunziro apamwamba ndi cholinga choti dziko lino likwanitse masomphenya ake. Iwo alankhula izi pamwambo opereka mphoto kwa ophunzira 188 omwe anawasankhira ku sukulu zapamwamba za boma pa mayeso a standard 8. Utenga wathu wa lero ndionena kuti anawa amene anasankhidwa ku National Secondary School anachita bwino, anakhonza bwino, tiyenera kuaganizira mwapadera chifukwa tinawapanga promise mbuyo mwakuti mukadzakhoza muzapita ku BICC. Koma chofunikira kwambiri nkonena kuti ngati iwo wabwera kuno amene ali ku primary nawonso anene kuti feso tizapite ku BICC nde akupanga iwo ngati chitsanzo chabwino kwanza amene abwera mbuyo. Komanso uthenga wathu ino ndonena kuti tawuza kuti form 1 ndipo ngoyambira iwo akalimbikire chifukwa ngati mwana opita ku National Secondary School timadzota amene kupita ku university kosavuta nde tikufuna kuti Lilongwe idzakhale ndi magraduate ambiri, Lilongwe imangidwe ndi ana amene ndi ophunzira bwino, cholinga tizakhale ndi mzinda wabwino wa anthu ozindikira. Kuti mwana aphunzire bwino aphunzitsi afunika akhalepo, makolonso akhalepo, ani makolo ndiye ofunikira kwambiri
amene azidziwa zimene zikuchitikamo ndi mwana wawo. Akuphunzira chani, wapita sekondari akufuna sapoti ya mtundu wanji mwanayo. Makolo akakhalapo mwananso amalimbikira, komanso ngakhale community imene anaja akukhalamo ikufunikabe ndithu kuti izithandizira. Sukulu ilipo, china chilichonse chilipo, community ija izithandiza. Kaya munthu atenga tsache limodzi ukasiya pa sukulu wathandiza, kaya atenga point imodzi yofiira kukapereka amenenso wathandiza. Chifukwa cholinga chonena kuti anawa aphunzire apite ku sekondari. Mtundu wa anthu osaphunzira umavuta okhala nawo. Wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Lilongwe Ruth Chingwalu ati mwambowu uzichitika chaka chilichonse. Programu iyi ndiofunikira kwambiri ngati masukulu a mu Lilongwe City kuti imathandiza ana kuti akakhala kulimbikira maphunziro awo kuti akathe kupita kusankhidwa kupita ku secondary school. Komanso ngati Lilongwe City Council monga mukudziwa kuti ife Lilongwe City Council timathandiziranso ana, timachiona kuti ndi chinthu chabwino kuti ana amene tikuwathandizira kuwapasa zinthu akuphunzira komanso akusankhidwa kupita ku secondary schools. Ndipo mmodzi mwa ophunzira omwe alandira mphotozi a Litebire Likongwe wayamikira mwambowu ponena kuti ulimbikitsa ophunzira ena. Ndachitenga bwino kwambiri chifukwa zinthuzi zinayi kuti zapatali kwambiri. Chifukwa mmene ndinkalemba mayeso anga amanebu ninkamva kuti mayesowa ninkangowatengera kuti sindimatengera serious. Mmene mayi angatandiuza kuti kungolauka mayeso amene wawa ndibwereza ndisankhidwa siku ya CDSS ndibwereza. Ndiye ndinkaopa kwambiri chifukwa ndi standard 5 ninkangona ngati siku limathera standard 8 koma nditafika naona kuti kuliso secondary so kuliso university. Ndiye mmene tibwana ndinasikira kuno kumapitiriza kuti ndilimbikire mpaka nafika standard 5. Kwa amene ali ngati samasande afupiwo kuzawuza kuti alimbikiretu popano nthawi sanathe chifukwa akapanga chibwana pano azanong'oneza bonda akazafika kusanjeti. Alimi omwe ali mu ndondomeko yogula zipangizo za ulimi zotsika mtengo agwira njakata mzigawo zonse za dziko lino, pomwe malo ambiri ogulitsira mulibe fetereza kapena muli vuto la network lomwe silikukonzedwabe. Boma la Mzimba mwachitsanzo Nyakwawa Beneka Jere yati chiyambire ndondomekoyi chaka chino anthu ochepa ndomwe agula kufetereza mderali. Katswiri pa zaulimi Ronald Chirumba wati izi zikutsutsana ndi zolinga za ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo zomwe ndikuchepetsa vuto la njala. Vanali Nyerenda walemba ripotili. Kafukufuku wa Zodiac waonetsa kuti malo ambiri ogulitsira zipangizo za ulimi zotsika mtengo mdziko muno mulibiretu fetereza. Boma la Mzimba mwachitsanzo malo ambiri ogulitsirapo zipangizo za ulimi zotsika mtengo mulibe feterezayo, pomwe kuchikangawa fetereza omwe ulipo sikugulitsidwa kwa masabata okwana angapo tsopano chifukwa cha vuto la netiweki. Mudera la Maulawo kumwera kwa boma la Mzimba, mfumu yaing'ono Beneka Jere yatiuza kuti alimi agwira njakata chifukwa kulibiretu fetereza otsika mtengo. Panopo fetereza kulibe, anthu ali kakasi ndiponso anthu agula mtundu umodzi. Ndiyoti amene anagulapo 23-21 ena agulaponso yuleya, ndiyoti maiti mujana agulaponso thumba limodzi. Olemba nkhani athu maboma a Phalombe, Neno ndi maboma ena nawo ati malo ambiri mogulitsira zipangizo zimenezi mulibe fetereza zomwe zabweretsa nkhawa kwa alimi. Katswiri pa nkhani za ulimi Ronald Chirumba ati izi zokhumudwitsa komanso zodandaulitsa chifukwa chaka ndi chaka ntchitoyi imakumana ndi mavuto onga amenewa. Chifukwa tikawunika zaka zingapo zapitazi nkhani ya AIT ali makhala akuvutika kuti apeze zipangizo makamaka fetereza mnthawi yake. Izizi kufika la lero bwezi titakonza nde zala zikoloza adindo amene ali patsogolo kukonza ndondomeko imeneyi. Padakali pano mkulu woona za nkhani ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo Justin Kagona atiuza kuti angayankhulepo pa nkhani ndi mlembi wamkulu woona zakayendetsedwe ka zinthu ku unduna wa zaulimi Amedrina Mloza Banda omwe sitinakwanitse kuyankhula nawo. Malo mwa Zodiac ndine Vanani Nyerenda. Chiwerengero cha nzika za dziko la Mozambique zomwe zikulowa mdziko lino boma la Nsanje pothawa ziwawo kwawo tsopano chaposa manja 2,500. Malinga ndi DC wa boma la Nsanje Dominic Mandira, anthuwa akuwasunga m'malo ngati sukulu za Mkombaphala primary komanso malo ena amene ndithu akukhala anthuwa. Amwandira ati nthambi ya Dodma komanso yoona za anthu othawa kwawo alonjeza zopereka thandizo kwa anthuwa monga chakudya. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac muli ndine Chance Mozapanda, tiyeni zambiri posachedwapa.
Wherever you are, give Jesus a clap offering of praise. They say prevention is better than cure. Protect your family from viruses and other bacteria-related illnesses by embracing our Malawi-made natural long-lasting sanitizing range, VeriSafe. Iyi ndetu inu musanaje kunyumba kwanu ngakhale koyenda gulitsani ntchito hand sanitizer wa VeriSafe. VeriSafe is your ultimate shield with its powerful PMD active ingredient. It doesn't just kill germs instantly, it keeps them at bay for lasting protection that's safe for kids and kind to skin. From the warm heart of Africa, stay protected with VeriSafe. Hi, my name is Lorado. I am Lori. Hi, my name is Hannah Fury, and I am a neurosurgeon. Hi, my name is Angel, and I'm a civil engineer. Hi, I'm Francine Ambela, and I am a software engineer. Hi, my name is Sandia Chikeda, and I am a judge. Hi, I am Catherine, and I pray for the Malawi National Airport here, the Queens. Hi, my name is Rachel Nkata, and I am a chef. Here at King's Foundation, Rose Academy, we dream big, we create endless possibilities. Join us. We are Premier Bet, more than just sports betting. Experience an adrenaline rush like no other with Premier Vegas by Premier Bet. With thousands of online games, you can play fast and win fast. Play the best in crash games and slots, anytime, anywhere. All with a brand you can trust. Get your exclusive welcome offer now. Premier Vegas, where winners play. takulandiraninso zina mwa zomwe tili nazo. Catherine Gotani Hara walembera kalata phungu wa nyumba ya malamulo wa dera lakummwera chakumvuma mu mzinda wa Blantyre Samia Suleiman kuti afotokoze zomwe adachita pa tsiku lomwe adakayendera nyumba yosungiramo katundu ya bungwe la SFFRFM ku Chilimba mu mzindawo. Malinga ndi Hara, izi zikudza potsatira dandaulo kuchokera kwa mkulu wa bungweli lokhuza zomwe Suleiman adachita pa 4 December 2024 ponena kuti ulendo wawo omwe udali wadzidzidzi udasokoneza chitetezo cha pamalowo mwa zina. Pakadali pano Suleiman omwenso ndi wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za ulimi wati ngakhale sadaone kalata yodandaulayi komabe akwanitsa kale zomwe spikayi akufuna m'masiku 7 asanathe ndipo tsopano akudikira chitsogolo cha nkhaniyi. Franklin Tambalika walemba ripoti ili. Malingana ndi kalata yomwe wasaina ndi spika wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotani Hara, phungu wa dera lakummwera chakumvuma mu mzinda wa Blantyre yayo anapita ku nyumba yosungira katundu ya bungweli modzidzimutsa mosatsatira ndondomeko zoyenera. Kalata ya Hara yatinso Samia Suleiman anafika ku malowa ndi gulu la atolankhani ndipo ananyozera pempho loti adikire mkulu wa bungweli kuti awapatse chilolezo. Izi malingana ndi odandaulawa zinasokoneza ntchito ya chitetezo komanso ntchito zina za bungweli. Mkulu wofalitsa nkhani ku nyumba ya malamulo Ian Mwenye watsimikiza za nkhaniyi. Tinalandira dandaulo kuchokera ku Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund Malawi, ndiye mwa ndondomeko yake ofisi ya spika inalembera olemekezeka Suleiman kuti amveso mbali yawo kuti kwenikweni chinachitika nchani. Pakanali pano Suleiman omwenso ndi wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za ulimi ati anapita ku bungweli ngati phungu komanso nzika yokhudzidwa ndipo ankafuna kuti akamve mavuto omwe bungweli likukumana nawo
pa ntchito yogulitsa zipangizo za ulimi makamaka m'zigawo zakumwera komanso kumpoto mdziko lino. Fertilizer ndo Malawi including constituency kwawo kwa speaker ko kumpotoko kulibe fertilizer asadandaula kuti Suleiman wakaenda ku SFFRFM ayi ine ndikuona ngati pende kwa speaker alakwitsa koma anyway ndalembera kalata ndayankha ndikudikira ndimve kuti ati chani. Suleiman anapatsidwa kalatayi pa 20 Disemba chaka chino ndipo anawawuza kuti ayankhe m'masiku 7. Nkhani zamasewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yasiyana ndi yemwe adali mphunzitsi wake wamkulu Kalisto Pasua. Apasua amene kwawo ndi ku Zimbabwe akhala kuphunzitsa timu kwa zaka 6 pakadali pano Bullets yati yayamba kale kusaka mphunzitsi woti alowe m'malo mwa Apasua. Ndipo bungwe loyendetsa masewero a draft mdziko lino lati lilimbikitsa ntchito yophunzitsa ndi kudziwitsa ana asukulu komanso anthu m'madera za masewero awa kuti chiwerengero cha akatswiriwa chichuluke. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweli a Richard Manda wati anthu ambiri amangosewera draft ngati macheza koma ndi masewero omwe ali ndi kuthekera kuwapezetsa ndalama. Iwo amalankhula izi pa mpikisano omwe gulu la Chiwavi draft linakonza mu mzinda wa Mzuzu kuti osewera masewerowa oposa 20 apikisane ndi kuonetsera luso lawo. Apanso ndi pa mtsiriziro pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. Mabungwe a MEC ndi NRB afotokozera ntchito yomwe agwire pa kalembero wa chisankho wachibwereza. Anthu ena omwe anakhuzidwa ndi madzi osefukira ku Nkatabe akudalirabe ndalama za mtukula pa khomo. Speaker Catherine Gotani Hara walembera kalata phungu Samia Suleiman kuti alongosole za ulendo wake wa dzidzidzi ku bungwe la SFFRFM. Ndipo zamasewero FCB Nyasa Big Bullets yati ubale wake watha ndi Kalisto Pasua yemwe wagwira ntchito kwa zaka 6. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com. Malo mwanzanga onse ine ndine Chance Mozopanda mwakoma nonse.